Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, atu halo reforma ba funsionáriu públiku tenke ho kuidadu no ho fuan, tanba funsionáriu sira-ne'e mós iha família ne'ebé presiza sustenta. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata hala'o vizita ba Funsaun Públika iha Caicoli, Tersa ne'e. Iha biban ne'e Prezidente hato'o agradese ba oportunidade hodi mai iha sede Funsaun Públika, no agradese ba Prezidente KFP ho ekipa tomak ne'ebé halo ona aprezentasaun di'ak, klaru hatudu sira-nia mandatu servisu di'ak ho kualidade iha sistema modernu, bele ajuda fó garantia ba imparsialidade no integridade kuandu halo prosesu ezame ba funsionáriu foun tama. Prezidente hateten sira ne'ebé tama rihun ba rihun tanba sira família, iha oan ou balun joven laiha família, laiha oan, maibé sira mós iha nesesidade rasik. Tanba ne'e labele derrepente halo desizaun ida hamonu númeru ne'e. Xefe Estadu hateten tuir haree no observasaun ba funsaun públiku, daudaun ne'e fraku tebes em termos kualifikasaun no produtividade. Prezidente Komisaun Funsaun Públika Agostinho Letêncio de Deus, hodi Komisaun Funsaun Públika no funsionáriu tomak, hato'o benvindu no agradese ba prezensa Prezidente Repúblika, liuliu ba mensajen sira ne'ebé hato'o, la'ós de'it ba komisaun, sekretariadu, maibé mensajen ida-ne'e ba funsionáriu públiku tomak. Primeiru, agradese tebetebes ba Sua Exelénsia Señór Prezidente nia orientasoens ba ami, tantu komisáriu sira i mós funsionáriu sekretariadu nian, hanesan ohin orientasoens ne'ebé mak hato'o. Ida-ne'e hola parte ona iha prosesu reforma ne'ebé maka kuatru mandatu la'o hela. Nune'e mós kona-ba halakon IPEP, ko'alia kona-ba reajustamentu husi Ministériu Finansas sei diskute hela. Emerenciana Pinto, STL News.